Qualité mbili. Ngapvo mani, ngapvo madhi, ngapvo wadi. Mani nda ile irohao, mndru yadjuwa uka nge rohao, yo udjulihana, le pvushe lahayo. Wanazioni wa fikihi wende hata waifanisa le pvushe lahayo, eka ngwandzo irambuwe, hama mbepve, hama mbepve za mtrende le pvushe lahayo. Eka nde mbepve za mtrende raka djapasuha, ba eka le pvushe lahayo, na mani, wende wahundre e dalili. Paro pvira kiswa Madinatul Munawwara. Mwanamshe yadjakaza mwanamme kuno. Kamna Mungu akaja na huwa parisiwa. Sheikh fulani. Ah, wa Sheikh fulani. Wende fanya madhambi yao, subhanallah. Ne tasbihi ila, ne juba ila. Oh, sasa mwana adjasi. Naje mwana adjasi. E mwanamshe, habaliya ne nguo ya ndani. Nguo ya ndani ngaridjuwa, ko baanda yapvo kamana nguo ni ndo ati. Ndeze nguo izo. Akabaliya ne nguo ya ndani, hadja oneso shahidi yahe mani, yahe mndrumme, baada mlazimisha yalale naye ha nvu hazini. Ka violence. Tsi leo rongeza enquête, ka mbaba alala no wana. Inga wanamiza wafanyiwao. Wewe ulola mndrumshe, urudi ngolalo na mdzadze wahe. Haina mndru yalola mndrumshe, حرم عليه أصوله وفروعه. Yapvo sa uharamisha, e maho, ne ze ndravu pia. We lazima uroho dahoni. Ramngu mbapvi, ka shetwani asa undja uzifanya, roha. Bapvo kutsi ndola, ngawezani إلى يوم القيامة. Mtrume hamba ini mndru ulolo mndrumshe yatania kawetsina umnike mahari, ngamswenda basi. Ngasina haka mwadja. Paro dja motro, bebe. Tsina indi, tsina indi. Dja wakati wambisa, mbali bisa. Tsina uminde na wambisa, mimi kozi. Ye mahari tsa inu, ye djabu tsa zinu, ye djabu tsa zinu. Sha baada mamfukara ushenda adja rase mndrumshe, mndrumshe amba kandinike mahari yangu, baada makitsi tsi wazinu. Ambe mahari tsa tsitowa, basho para fundi. Ulani para, mimi ndjo mahari mapesa ala, tsisha mahari. Uwo ni hayat, maarifati, uwo ndo mwiso wangu. Ona, bayi dje hondo. Ngasina maha takriban 20, paro pvira mndani, djoka no mbonda. Sha mndru atowa 20 centimes. Mbiza rifanye ze ndrongo zontsi pia, wala wadja amba kasha ila 20 centimes, amba no ila pound. Ila 20 centimes, amba ila pound. Wo, yinu 20 centimes nde akapvana, amba no, no, mi tsimnikani pound, eka mwende mhawa 20 centimes. Yaani mwone kapvo karitsina dini hata. Karitsina dini hata. Mwenyezi Mungu narishilize. Narihifadhwi. Sho mwendo rendao tsi mwendo. Ze twabiya rilo nazo tsi ndjema. Ngarikazwe dini nda. Afata wazi. Zika la mwana tu. Ah, fundi, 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 mimi pvanu tsi nipvali. Sa bismillah. Wenda mwandzo nifanye hakika wana hao. Sabala. Sumamba mndru katsi za wanaume na wanawashe, apvo mwanamme magondzi mayili, halafu wanawashe gondzi dzima. Soma deheli. Wadja mndru adja namba kashila kitabu koko. Wasare ndiya kafiri. Yo hadisi ya Mtrume. Wewe. Makulu ushari walo imotsi ngotu wafata watu. Mwanamume, mbuzi mbili, au magondzi mayili. Nasu Rasuli, yo hadisi ya Mtrume waye. La mahida ana. Kunodjo uweha wambe kufanya ndrongo zinu. Ola uza mwa ntsi mbili hata mfuka, reni fanye dja pvapvo fundi. Nentsi wakauza kudjadjuwa ka inu yoka. Basi na basi. Sha, autimize ze mani, mani twahara, ani shahidi mbili za parihana. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mdrumshe yetso ifu, suguwa djao, ye mafu, wakati wa pvili, mndru tso welela mba madji hendza, Namna izo zo kiri pia, sha. Sha j'espère que mndru kana ufanya ustaarabu, wa idjaza harumwa Kleenex, yambe ngutso poshoni ya dovire zungulani. Mana pvanu, haina pvanu, mndru yaliyo, ngiyazo mndru yende heze limite ikao ndo za pango. Ni sharia. Sharia kandza mndru yake pango. Masala pvili asafu. Ndo sami makomori waniamba. Sha harumwa moso mfu no mvazo ngasina makosa mendji. Ngaso no mvazo. Wando hondo mfu hafanywa hafaniza mndru mshe. Masala mangu, leo tu mwana. Ukubali one swalewa. Yapvo mfomo tsu sangwa zidjuwa. كنت جاهلا بي يوم الجمعة ويوم السبت كنت أعلم بها وزدت. Ya sa yo mndru kamnyambo sha kamna idunga. Mwambia nika pvanu mndru ya hafa, yetso stehilwa, hama ndapvo yakana mo. Eka mwana he ngudjo kahudja. Yo haki, no la mndru moso, déjà wonde au na umosa ye mbaba, wale. Sha kapvafu mndru wandru wenda wazingize meza ila, wende alole mwana he wa ndani, eh? Wende alole wa pvili. Oye shemedji wahe upande wa, ma wandru wanisombe. Ya mndru yende atsulwe ze nguo ya hosiwa. Ya done ya bwe mihono yendo kapvwani na djauna djauna. Tsi adabu. Tsi masteri. Tsi haki. Eki sharia. Randze ntsi ho, randze alma. Ona ulato, eh. Wosi za msutu tsi djao. Wanantsi bambi ya wando pene tu. Halafu mwe mana mdeko nendi. Mfanya maondo atsinzo mbe. Ngarombo zindji, djo ndo Komoro amba Mngu nadjalie nifo hatru na pvwenge ne pia ngudjo hunu. Sha djo amba Mngu ripvo masiwani hatru mndru ahundre stara. Sha tsi ndo ka mndru yalaziwa dja, dobo djwa dja, haina mndru nguswandza yadje. La. Eza dunga apvo, ula upvamba, kampaka nde mwana yakazo kwitswa dju. Magarizi kwa katsi. Sha si rikubaliyo, ngarikubaliyo, hau djihifadhwi na shari shanyu, ntsidjo liuwa. Madji ya kula, ila mtrume amba kayo ubadilishe le bushe, kadjamba shemedji, kadjamba mbaba, kadjamba mbaye. Madji kwa ntsolela. Ntsolela. Ananga bwandru atsingo kaula ka fulani. E madji ya kula, kadjanika mwana sha nika mndru mndru adja olela, watsolela wa. Lolo kabaya. Haizo tsikandza timize darsa waonesa, ya uka pvanu, usilamu watru, neze twabia za kihatru, zo mbali. Apvo ngishe ila ifanishiyao, ho masiwani, ila ndo ya kweli. Ila ndo ya kweli. Na hula aula, hula mndru fa kawaida, twambe, leze mbengu, wafanyadja, wafanyadja, wafanyadja. Tsidjua, waparo fa mndru pare. Tsika intervenir mimi. Mimi tsika intervenir munu. Harumwa procureur. E mwana ye hafa bako dawane, na mndru mndru hazi, handiso mvunze ze mbingo pvala hindrini, wala wendo enda wangaliye, wahundro mahala ni ula pia pvo wasinwa, ngofikiri pvala wala wandru watsanganya utsoko msamiza hata afe. Apvo ya ndrongo hunu mndru katsutso djo fanya djao. Kasa harumwa ntsi ya wandru. Owendji watru sisi reifa, eka wala amba na mosi, apvo katsina shotowa. Sheka amba na mdje naye, apvo ngwandjo warenge she bandama. Warenge ze ntsu. Warenge, wanga. Idjoka haki kiislamu, eka mndru afa wade fulani, zila zirengwa zende zanaliziwa, wana zinu makawa hamwe, fiko na wazi. Ko wade unu tsidjo uwa mndru tsena. Eka Islamu. Kangari mtosho mbo fulani, shaka utsonga yeye afe. Na pvanu ndeke hatru, sha pvanu ngeri kubali, baishe mezi 6, wandru wenda analiza mezi 3, ngapvo analizi ko kwatimizi unu, woshe uziso wananyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo rwafike za kheri, zaka Mungu apvendze, insha Allah Ta'ala. Mungu ngudjo ridjaaliya, haina ndrongo zikamilihe, he namna hazo. Iyo baadhi ya ahkam, nakozonesa leo, Mungu ngudjo risaidiya sisi rifanye. Haina akili ulo kwa hekaniyo, haina fikira ulo nayo, eka Mungu hamba, mtrume hamba, apvo se yo mbuka kana ingi. Wa madhhabi yaliyo. Wanu wandru wakofasiri ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wala wadja wakhalifiana pvwari ya mtimizi hadisi ila. لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Yapvo hadisi iyo ndo ka mndru kadjumbiziwa, pvatsina mwana mma, pvatsina mbaba, hau pvatsina mdzima harumwa wana ne mbaba wadjumbiziwa. Na pvo ni hadisi ya kando hukumu kibalagha, kapvatsi hadisi nkuu hama ndiyo. Mana wambwa في سياق النفي. Yapvo ka kidjasa, لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Sha Imamu Abu Hanifa hayihara. Imamu Abu Hanifa hayihara. Ye madhhabu yahe mndru udjo umbiza ha wandru tu. Hindri, pvo harimwa ye hadisi, mudhtarib, ngapvo mndru utsudjulwa apvo. Neka ngapvo mndru utsudjulwa harumwa hadisi, yo usisa ye daraja ya hadisi. Yo usisa ye daraja ya hadisi. Nasha mpaka usome hadisi uzidjuwe. Sha eka utsoona pvanu pvandzi, watso قال رسول الله، قال رسول الله. Ngozipoze henda, djuwa zipoze henda imo. Pvo ngodjo ngamiza mwando. Hata ntsu ndo honda na Mungu, udjo ka izo ndrongoo ta, zo usoma. Wanazioni wafanya wadhilifu hata, harumwa ze hadisi. Mpaka mndru yadjulwa, yadjulwa mbaba, yadjulwa mndru ya mso, yadjulwa fundi wa, yadjulwa tarehe ya kanamu, yadjulwa dja, eshe ifungo yo parwa ndopvi, eshe ifungo ndisho isho, hau no, ye wengu parwa na dzina la mdzadze hayi, hau wengu parwa na dzina la mbaba hayi. Ngapvo mnashioni tsola lo parwa Ibnu Aliya. Basi Imamu Shafi kama bwadi, wonde mndru mvungu ondo basi. الذي يدعى ابن علي. Mana waye kadjaka andza ndo parwa le dzina la mdzadze. Eti mna haramu, eti dja. Sha, wandru watsodo djibiwa wampare le dzina la mdzadze. Hata ilo nde la tanga. Ashinu ifumbo, alinu dzina, الأسماء والكنى، معرفة الرجال، أين تواريخهم، أين تعلموا، أين عاشوا. Izo pia zo tsaho. Sha sura mndru msodja bwe, قال رسول الله. No. Idjo kama stere. Emana dini nyatso baki na idza, mwe kabila. Tsi ngozi pwaze henda tu. Ripoze henda. Hadisi tsotso wa shahidi nde hadisi paro mutawatir. Al-mutawatir zindrongoo zambwa utrengweni. Be sha zirenga mdzima, sha ika zambwa utrengweni wandru pia waishiye, apvo se sha omva ki hadisi. Wa mdziro, mpaka mndru yakubali, yakentsi, yasomwa, au yausome, yesa ila, yadjenge dini. Insha Allah Taala, tataradjia swala.